Assalamualaikum, selamat pagi, salam ceria, salam cerit-cerit. Okey, bertemu kita lagi ya. Kita hari ini menggunakan jebak. Walaupun umpan tak berapa steady, tapi kita cuba ya. Kita cuba. Okey, hari ini kita cuba letak jebak kita di bawah saja. Di bawah ni, di atas rumput tu tanah. Kita letak saja di sini ya. Kita coba-coba saja. Kita target dia akan hinggap di sana dan akan turun ke sini, ataupun dia akan hinggap di sebelah sana, mana-mana lah ya. Okey, kita lanjut. Kita bawa 2 jebak. Satu saya belum pasang lagi ya.
3 ya tuan-tuan, teman-teman, sahabat-sahabat. 3 tapau kita ambil dulu, turunkan, dan kita ambil satu dicontoh dan rintik. Oke, kita ambil dulu, masih banyak lagi limpas. Oke, kita coba datang pula ke tempat yang satu lagi, tempat yang kita pasang kamera tadi. Rendah saja kawan-kawan. Ini dapat berapa ya? Dapat 2, sebab satu tadi tidak sudah banyak yang tertutup. Oke, kita tengok dekat-dekat. Oke ya, dapat 1, 2 ya, kita fix dia. Ini ya, ikat kita tadi umpan pun tak seberapa, bolehlah